Komið sæl og blessuð, Biggi Inga heiti ég og þið eru horf á íslensku torfæruna. Við ætlum að taka smá samantekt hérna á þeim fjórum ökumönnum sem eiga möguleika á að verða íslensmeistarar árið 2022. Það Ingimar Björnsson, Skúli Kristjánsson, Geir Evert Grímsson, Haukur Viðar Einarsson á Heklu. Þessi fjóri menn eiga allir möguleiki að verða meistarar þó mismiklir þeir séu náttúrulega. Það eru 40 stig í pottinum þannig að allt getur skeð og menn haldir væntanlega að Haukur verði Íslandsmeistarar og máli sér búið fyrir hina. En það langt í frá að það sé staðan. Það sýndi sig nú bara núna í sumar þessu fjórum keppnum sem búin að vera það getur allt skeð. Haukur Viðar kom í ár með nýja mótorinn sinn sem einhver 1200 hestöfl plus nitró. Þetta, hvað hefur að kalla þetta, Monster Block sem hann komið orðið í hútið virkar alveg svo vakalega. Haukur Viðar Einarsson á Heklu. Það bara spurningin, nær hann að læra stjórnunum? Öll þessi hestöfl, allt þetta grip. Skúli Hann með sama bíl, sama mótor en að byrjaði aftur að krala á sig vandamálum sem var í fyrra að það hafa verið að klippa reymatar af keflablásarunum. Geir Evert, hann mætir þetta árið með nýjan mótor, mótor sem átt að fara í fyrra en komst ekki til landsins. Það Sheffield mótor sem að Sheffield LS sérsmíðaður 700 upp að hestöfl plus nitró. Það vantar einhver 200 í nýtróinu. Ingi Már, hann kaupir bombuna, kemur aftur eftir, já, segjum bara mörg ár í fjárvöru, sem ekki telja öll árin. Hann er með gömlu bombuna, sem turbóbíl, hann ætlar að bæta nýtró á hann, pantaði það, en hún komst ekki tæka tíð fyrir hellukeppnina. Hérna sjáum við Hauk Viðar. Hann í tímabraut eins og hinni voru að gera á þann og hérna sjáum við hvað vélin virkar svakalega hjá honum. Aðal vandamáli held ég að sé hann á stjórnabílum. Eins og við sjáum hérna. Þetta kemur allt með æfingunum væntanlega. Skúlilegt í þeir leiðindu þetta í þessari brautað komi ljós eftir smá óhapp í stökki hjá honum að demparnir aftan voru ekki eins og rátt að vera þannig að hann fekk svakalegt högg undirbundir hryggi hann ákveð að hætta keppni þennan daginn og fór upp á sjúkrahús komi ljós og hann var í lagi bara mikið verkjaður og hann hélt nú áfram daginn eftir Geir Evert Grímsson með nýja mótornum hann að og nýju fjöðurinnar kerfa aftan sjálfstæði fjörinu sem er búið að styrkja þess þar sem að stífurnar voru ekki nógu sterkar í fyrra þá voru þær endur hannaðar og smíðaðar Þetta sé sama máli hjá Geir að það að læra stjórnabílum og læra á hestöflin Hérna sjáum við stöðuna eftir eina umferð í Íslandsmótinu Haukur Já, þetta var snöggt. Dagur 2 í annar umferð, Ingi Már mættur, þeir eru búin að hrista af sér ríkið eftir vetardvalastrákarnir. Það var svolítið svona, já, þessu var í Lúli. Lúli kom miklu kraft í baka eftir sjúkrahúsferðina. Þeir hafa nú ekki mikið fyrir þessu sem er strákar á þessum bílum. Þá það Haukur með nýja mótorinn. Það þetta bara aftur hjólunum. Það mikið vandamál þarna. Já, sæt.
Gísli fann það út að pannan undir mótornu var að klippa reymina og þeir lögu þá breyttu því og allt komst í lag aftur. Þessu við sjáum að það skiptir rosalega miklu máli hvert einasta dekk og stika sem þeir eru að snarta í. Það orðið svo hörð keppnin, það má ekkert út að bera, þá næsti bíll komið fram fyrir þig. Þarna kom það í ljós hjá Inga að aftur drifið datt út hjá honum. Það fór hjá honum aftur hásing, drifsköft og turbohosur og þessari hellukeppni hjá honum. En maður veit ekki allt fyrir fram en halda bílarnir sér í topplagi en svo kemur allt fyrir. Nú varum margir spenntir að sjá Haukviðar með nýja mótornum í mýrinni. Hvernig hann myndi leika sér að þessu? Það myndi hann setjast eitthvað stær í drullunni. Haukviðar lék sér að þessu og kláraði ekki brautina. Hann fór út um braut, stoppaði bílinn þar sem mótorinn var farinn síðan. Ekki þarna reyndar, ég aðeins og undan. Látið bara sér það ekki heyrt þetta á. Hlustuð á þetta eftir smá stund. Þetta er ægilegu pittur þarna sem hann er að fara yfir. Þarna rétt og eftir þá keyrir hann út í kant og stoppaði. Komið ljós, tveir stimplar, sveifarás og fleira var farið í bílnum. Þarna stoppaði bílinn. Skúli hefur nú verið farið þessa mýri leikandi. Þetta er líka svakaleg vinsla í mótornu hjá honum. Þetta er óþræl góður ökumaður, það þarf bæði að spila saman. Það segir sig sjálft víst. En það dugði nú ekki alveg til þess að sjáuð. Pitturinn er svolítið mikill þarna. Og var hann stoppað þarna. Geirauður Grímsson skellti sér í mýrina. Það er gaman að sjá hvernig fjörunin aftan kemur út í þessu eða hvort það breytir nokkur hvort það sé sjálfstæð fjörunin á þessu eða ekki. Komum við hressilega stórar mótor í bílinn þannig að það ætti ekki að vera vandamál. En það stoppaði hann svo allt Skúla. Hann náði ekki að klára. Hvað gerir Geir? En svo við erum búin að tala Það má svo lítið muna hjá að til þess að missa stig til að næsti maður komst fram fyrir þá. Nei. Fekk 10 stigum meira hérna. Það var að Haukur, Geir, Sigurður Ingi og Ingi Már orðnir hérna í topp 4. Nú erum við komin til Egilsstaða. Það er þriðja umferð datt út og ekki var haldin keppni. Bara leggja bílum að svipaða brautir, sjá hvernig þið vinna og hvernig þið trakka hjá þeim. Já, ég ekki vikið mandamál þarna. Þarna var Haukur komin með mótor sem var með í fyrra í láni. Frá Ingólfi í Kappalíkurnum. Já, það munar ekki hvað mótor í sem bíl hjá honum. En það eru þið svipað stórir held ég. Hérna komið í fimmtu braut fyrir deginum á Egilsstaðakeppninni. Þessi braut hafði mikil úrslit fyrir daginn.
þarna læðir Ingi Már sér svolítið ofarlega erfitt bara þarna beint fyrir aftan hann Þeir vita þessi strákar að þeir þurfa að gera betur en bíllinn á undan ef og sérstaklega topp fjóri núna til þess að eiga möguleika. Þetta lítur nú vel út eins og sé að fara að taka kraft í þetta. En ekkert grip í brekkunum og vantaði alla ferð. Það var að gera verð. Það var eins og var að fara á kviðinn þarna. Þeir nota aflið til að snúa sér og þeir sé með þessu ofri beygjur Það að bjarga sér og veltu snirtilega þarna Það þó ekki með 180 stig Þá að haukum við þar og hann veit að hann þarf að fara upp hún að sjá hína Nota, þeir nota allir sömu tekninni að snúa sér Þarna sjáum við hann Þetta hljóðlust þarna, það búið að hæja á þessu Hann hann að bjarga sér að veltu og með allt þetta afla þá næri hann eitthvað einhvern flikk flakk hælja stökk Það samt eiginlega bara ein velta hjá honum eitt ringur þótti langur En í þessu þá braut hann hjálmi hjá sér Framöksu brotnaði en eða brotnaði ekki að signaði upp á alla þetta rinnutar í honum og hann notaði hann alla helgina Þetta sjáum við því kraftminsta bílinn held ég á hóknum hann flýtur leikandi yfir 46 sekúndur Það var að Skúli hann rétt innan við 1000 hestar bílinn á honum Vél fara að háa síðan þannig að gefur hann upp á 45-67 Hann var fljótari Það var ekki eyrjavert Hann líka rétt innan við 1000 hestöflin Já, já, þeir fljóta allir yfir þetta En 50-54 Það var að stóri mótorinn Hvað gerir hann þarna? Og 52 sekúndur Og þetta nú ekki alveg allt hestöflin Þegar hér komið sögðu þá þetta haukur svo Ingi Geirjavert og Skúli í fjórða Svo það Fimmta umferðin Þannig að sjáum við smá mistök sem að gera það að verkum að menn falla alltaf aðeins neðar Það kemur geirjavert í sömu braut Mákala sami staður Virkar mjög einfalt Já, hérna Ingi Már ennþá nýtrólaus Það kom í ljós þegar hann fekk nýtrókvóta til landsins að hann var tómur líka og nýtróskortur á Íslandi En aukum við þar að hann leikur sér að þessu líka Hvort sem hann var með nýtró ekki veit ég reyndar ekki Hérna komum við að fjórðu braut Setni daginn Ingi Már velti þar niður náði ekki alveg upp Held að verið farið hjá honum afturdrifu þegar þessu kom Og það Skúli Vippar sér á toppin Sjáðu guðsinn og svo kom út í bílum hann Og opnaði sér honum klakaboks Sem að þeir kælir fyrir intikúlurinn hjá honum Og
svo kom Geirivert sem lákala sem er braut og hann fór í hástókskeppni Það hefði ekki verið tvæð þeirra sleggjur undir að þarna Haukum við þar Já, hann veltir upp Veltibúri fer í barðið En jæja, það nú saga Hérna loka brautin Setjum það inn á Egilsstöðum Þetta við þessi yngam og vanta smá ferðina Ekki nema að drífskaftið hafi farið hjá honum aftur og aftan Aftur og aftan, hann hljómaði vel Það Skúli Ekki vanta ekki ferðin eða aflið Það sest á kviðin Nei, hann næra fljóti yfir Alveg furðulegt hvað þið ná að grípa þarna Það ekki eyrjavert, sleggjan Hann tekur það mjög gróft Eins og heini lenda ríka bara Þá það hann haukur við það Þeir beina beint í gegnum þetta 40 stig í pottinu til Íslandsmeistara Þannig að það eru fjórir aðilar sem geta orðið Íslandsmeistarar Þó það sé ótrúlegt kannski En þá það möguleiki Bara mæta á Akureyri, horfa á keppnina Og skemmta sér og skemmta öðrum Takk fyrir að horfa